Herkese merhabalar. Düzenli yaptığımız Joe Group Salı günü toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bize toplantıda hem rütbelerimizle alakalı güzel bir kutlama yapacağımız hem de sistemimize yeni katılan e, bir yenilik var. Kazanç planımızla alakalı. Bununla alakalı yeni bir düzenleme yapacak bize Joe Bey bunu anlatacak. Açıkçası uzun zamandır toplantı yapmıyordum ve bu yüzden sunucu olduğum için de çok heyecanlıyım. Normalde hep ders veren biriydim. İlk defa sunuculuk yapacağım. Ve bugün Joe Bey'e monitörlük yapacağım için de çok mutluyum. Öncelikle bütün biliyorsunuz ki büyük bir Mart meydan okumasından çıktık. Herkes çok büyük emek ve mücadele verdi ve bu mücadele karşısında çok güzel rütbeler aldılar. Öncelikle tüm ekip arkadaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Sırayla bütün rütbedeki arkadaşlarımın isimlerini söylemek isterdim ama artık sayımız o kadar çoğaldı ki çok büyük bir aile olduğumuz için öncelikle bütün Sales Master rütbesini tekrarlayan ve ilk defa bu rütbeyi alan, bunun yanı sıra yeni ilk kez SSM adaylarımız ve bu rütbeyi tekrarlayanlar ve birçok kez Diamond olup ve ilk defa bu Diamond rütbesine varan arkadaşlarımız ve en önemlisi aramızdan ilk kez bir Sherrose Master çıktı ve onu canı gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten büyük bir mücadele, büyük bir emek, büyük bir özveri. Arkadaşlarımın hepsine canı gönülden tebrik ediyorum. Bu meydan okumalar bizim için çok önemli. Herkes bunun farkında çünkü buradaki amacımız kendimizi denemek. Her zaman başarılı olmak bir hedef değil tabii ki. Ama bu meydan okumaya giren herkesin yeni şeyler öğrendiğini ve kendine yeni bir ders çıkarttığını görüyoruz. Ve bir şekilde bu meydan okumaların başarıyla sonuçlandığını hepiniz şahit oluyorsunuzdur. Bu yüzden yeni meydan okumalarda bizi görüp bizden daha çok ders alıp yeni meydan okumalara girecek cesareti bulacak arkadaşlarımız vardır. Onlara da şimdiden Nisan ayındaki meydan okumamız için başarılar diliyorum. E, Şimdi herkese tek tek söz vermek istiyorum. Burada olan meydan okumada katılan ve başarı elde etmiş arkadaşlarımızın tek tek el kaldırmasını ve onlardan 2 dakikalık kendi duygu ve düşüncelerini aktarmasını istiyorum. Şimdi el kaldırma butonuna basarsanız sırayla söz hakkı verelim. Arkadan el kaldıran çocuklarımız var. Hemen listeyi açıyorum. Evet, İlk kaldırma butonunu bulamadım. o zaman ben böyle sırayla gördüklerimden hemen söyleyeyim. Çiğdem Hanım'ın elini gördüm. Çiğdem Hanım'a ilk söz vermek İlk istiyorum. ben mi? Ay, bu Emine Hanım başlasa ben hemen arkasına başlasam olur mu? Uygun konudaysa olursa. söz hakkı vermek istiyorum. Emine Ha, Hanım, olur olur Çiğdem tabii ki. Hanım Önce konuştuğu için hani şey yapmak istemedim. fark Çok teşekkür ettiniz. ederim. Çok sağ olun. Çok incesiniz. Merhabalar, ben Emine Calık. Kendimden biraz tanıtayım sizlere. Kendimden bahsedeyim. Yeni gelen ekip arkadaşlarım var çünkü. İstanbul'da yaşıyorum. 28 yaşındayım. Asıl mesleğim grafikerlik. Ben de daha önce network marketing geçmişi olmayan bir insandım. Birçok insan gibi ekibimizde. Atomda tüketiciydim. Yasemin Hanım ve Şerife Hanım'ın bana iş anlatmasıyla ben de diğer insanlar gibi yapamam, başaramam, çevrem yok diyerek bu işe başladım ama bugünkü olduğum konumda hakikaten Joe Bey'in, Yasemin Hanım'ın çok büyük emeği var. Hala şaşırıyorum. Böyle gitgiden büyüyen bir ekibimiz. Ve bizler sadece burada birer kariyer almıyoruz. Birer vizyon sahibi oluyoruz. Böyle uzaktaki şehirlerdeki yeni ailelerle tanışıyoruz. Hepsi birer ailemiz oluyor. Ayrıca bu ünvanı alırken benimle birlikte aynı hedefe yürüyen arkadaşlarım da kariyer aldı. Üzerimde bir puanın bile çok emeği olan ekip arkadaşlarıma, kendilerine sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Herkese bol şans diliyorum. Sağ olun. Teşekkür ederiz Emine Hanımcığım. Güzel bilgilerden ötürü. Çiğdem Hanım. Herkese merhaba, ben Çiğdem Kaval. Ben de kendimden kısaca bahsedeyim. Yaklaşık 3 yıldır network sistemindeyim. Daha önce farklı sistemlerde de çalıştım. E, tabii ki başarılı olamadığımız zamanlar oldu ama bunun gerçekten sebebinin ben sponsorlarla alakalı olduğunu düşünüyorum.
İyi bir sponsorla bu işi yürütürseniz başarı kaçınılmaz oluyor. Ben de o işi bırakıp Atomi ile tanıştım. Atomi ile tanışmam tamamen Yasemin Hanım'ın sayesinde oldu ve çok güzel işler de başardık onunla birlikte. Tamamen onun eğitimiyle geçtim ben ve Joe Bey'in eğitimiyle. Yani bugün buradayım, Diamond Master oldum. Evet, bu Diamond Master bana çok şey kattı. Tecrübelerim de oldu, eksiklerimi de gördüm. Eksiklerimi bundan sonraki süreçte daha da düzeltmek için elimizden geleni yapacağız. Daha çok çalışacağız. Bu kadar. Çok teşekkür ediyorum Joe Bey'e, Yasemin Hanım'a ve bana destek olan bütün ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hepsi bizlere destek oldular. Puan desteği olsun. Bir PV bile giren ekip arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bu kadar. Başka el kaldıran göremiyorum. Söz hakkı almak isteyen varsa mikrofonu açıp söz hakkı alır. Yok Merhabalar mu? herkese. Ben de yeni üyelerinizden sayılırım. Ben de ilk Joe Bey'e ulaşmıştım. Ben network işi yapmadım ama sosyal medya ile ilgili çok uzaktan evden freelance yaptığım işlerim olmuştu. Yine çevre faktörü, ben de yeni bir şehre taşındığım için, eski çevreme uzak olduğum için çok işin bana uygun olmadığını düşünsem de Kore ürünlerine olan merakım sayesinde ilk Joe Bey'e ulaştım. O da beni Şerif Hanım'la tanıştırdı. Onun bu alandaki istikrarı, başarısı ve e, başarma azmi beni aslında bu işe birazcık yönlendirmiş oldu bir anlamda. Şerif Hanım'ın sayesinde iştahlandım diyebilirim. Sonra bir ekip arkadaş daha kattık, sonra bir ekip arkadaş daha kattık. Yavaş yavaş bir kitlemiz de oluşmaya başladı. Hatta satış yaptık. Yeni üyeler kazandırdı kendisi. O da yeni olmasına rağmen. Böyle böyle daha da fazla ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Ben de sanırım bir rütbe aldım. Ama şu an tam detaylarını bilmiyorum. Bu şeyde eğitime katılma sebebimiz de rütbeler ne işe yarıyor, kıdemle ilgili gerekli bilgileri edinmek için aslında bu toplantıya katıldık ve ben bu sistemi dahil ettiğim arkadaşımla beraber katılmak istedim. Daha evvel uzaktan toplantılarınızı seyretmiştim. Güzel bir birliktelikle daha kalabalık bir ekiple beraber olacağız inşallah. İnşallah. Ederiz duygu ve düşüncelerinden ötürü. Ben gördüğüm birkaç rütbe almış arkadaşım var ama herhalde söz hakkı almak istemiyorlar ama Şerife Hanım'ı görüyorum. Ve en çok da aslında kendisiyle aynı rütbede olduğum için o yoldan geçmiş biri olarak söylüyorum. Gerçekten çok büyük bir emek verdiğini düşünüyorum. O yüzden sözü kendisine vermek istiyorum ve canı gölden bir kez daha tebrik ederim. Rütbeniz Çok hayırlı teşekkür, uğurlu olsun. Aramıza hoş geldiniz. çok teşekkür ederim Bahar Hanım. Öncelikle katılan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben de kısaca kendimden bahsedeyim. Yeni üyeler var aramızda. Ben de İstanbul Üsküdar'da yaşıyorum. Network hiç geçmişim yoktu. Sadece kendi halinde muhasebeci kurumsal şirkette çalışan bir insandım. Joe Bey ile tanıştım, ihtiyaçlarımı aldım. Ne olduğumu anlamadan WhatsApp gruplarına dahil oldum, izledim. Ürünleri çok beğendim. İlk ayımda direkt 300 PV'lik alışveriş yaptım evimin ihtiyaçlarını. Sonra arkadaşlarım talep ettikçe iş yerindeki arkadaşlarımı, çevremi sağ kolumu eklememi istediler. Ekledim. Daha sonrasında talep geldikçe ben ilk ayımda 2500 PV toplayarak tek başıma eklediğim arkadaşlardan solumdan PV çıktıkça sağımı yöneterek kendim Sales Master olmuştum. Sonrasında bir baktım 6, 7, 8 Sales derken DM oldum. Bir kere DM olduktan sonra işin içine iyice girdim. Kendimi gerçekten yetiştirmek için çok fazla Zoom toplantısı izledim. Hiçbir Zoom'u ne salı ne pazar Zoom'unu kaçırmadım. WhatsApp'ta aktif olmaya çalıştım. Kendi ekibimi kurdum. Jo ve Bey ve Yasemin Hanım sayesinde bu işe dahil oldum. Gece gündüz Yasemin Hanım'la konuşup işin detaylarını öğrenmeye çalıştım. Dedim ki sizi grupta çok aktif görüyorsunuz. Kim olduğunu da bilmiyorum. Direkt onu aramıştım. Saatlerce telefonda konuşurduk bazen sabahlara kadar. Aynı samimiyeti, aynı dostluğu, aynı bilgiyi ondan aldığım her şeyi ekibime aktardım. Benim ekibimde ben çünkü atomi kopyalama işidir diyor ya Jo Bey. Gerçekten atomi kopyalama işi. Sponsorlarınızdan ne görüyorsanız aynısını kopyalıyorsunuz. Herkesin karakteri çok farklı. Herkesin ekibin yönetme tarzı çok farklı. Baskın bir karakter olabilirsiniz, naif bir karakter olabilirsiniz, duygusal olabilirsiniz. İnsanları olduğu gibi kabul etmemiz gerekiyor. Yanlışları varsa ekibinize sahip çıkmanız gerekiyor. Yanlışlarınız varsa eleştiriye açık olmanız gerekiyor. Hiçbirimiz dört dörtlük değiliz ve hiçbir zaman olmayacağız. İmperiyal yolculuğuna kadar her ekipte kendi
takımını kendi istediği gibi yönetmek isteyen insanlar olacak. Çok büyük bir kariyerdeyken belki pes edecekler, yorulacaklar. Siz her zaman takımı ayakta tutmak zorundasınız. Sizin motivasyonunuz düşerse takımın düşer. Takımın düşerse bir üyenin düşer. Bunu çok iyi kavradım. Sharon Rose Master olmak gerçekten takımından 16 Sales 4 Diamond çıkarmak. Bir kez Diamond çıkmış bir insanın Sharon Rose yolculuğuna çıkması büyük bir emek verildi arkadaşlar. Karşılıklı sponsorlar emek verdi. Meydan okumaya giren arkadaşlar emek verdi. Alt ekip bile bir PV girerek destek verdi. Yani yukarıdakiler kariyer alırken aşağıdakiler kariyer aldı. En alttakiler belki kendini girişimci yaptı ya da ilk PV'sini girdi. İlk defa Atomi'den bir ürün aldı. Yani öyle bir sistem ki arkadaşlar, eğer ekibinize kazandırmıyorsanız kazanamazsınız. Her zaman şu şekilde dua ettim. Allah'ım ekibime kazandırmadan bana kazandırma. Eşleşmelerimi kaçırmak pahasına hiçbir arkadaşımın eşleşmesini kaçırmadan. Yani bu meydan okumada daha öncesinde yapmıştım 3-4 kişi ama bu meydan okumada sadece girdiğim 50 puanla, bir kere 150 puanla 7 kişiyi birden eşleştirdim. Öyle bir insan seçtim ki arkadaşlar, birinin sağının sağının da sağı. Yani öyle bir eşleşme oldu ki bana kadar herkes eşleşti. Dedim ki girilen bir PV ile 7 insan eşleşebiliyorsa bu işin matematiğini çözdün, artık daha da çalışmalısın. Bu meydan okumada Jun Bey'in, Joe Bey'in, yani görüntülü olarak bile Joe Bey ile Jun Bey ile konuşarak bile saat gece 12'ye kadar, 31 Mart saat gece 12'ye kadar biz PV topladık arkadaşlar. Varımızı yoğumuzu ortaya koyduk ve bütün ekip destek oldu. Hiç atomik olmayan insanları bile arayıp bir şeyler alır mısın, eksiğimiz var dediğimizde kırmadılar. Çünkü biliyoruz, uzun zamandır seni takip ediyoruz, sen kullanıyorsan güzeldir dediler. Yani öyle bir şey ki çevremizden de destek alıyoruz, komşularımızdan, üyelerimizden. Bu meydan okuma bana, liderlerime ve üyelerime de çok şey kattı. Sponsorlarıma da aynı şekilde. Bundan önceki meydan okumalar zordu. Bu zordu. Bundan sonrası da zor olacak. Çünkü hiçbir yol yok. Emeksiz yemek olmuyor arkadaşlar. Önce zahmet edeceksiniz, sonra rahmet olacak. Siz bir işi ne kadar çok isterseniz, o işi ne kadar çok diyor ya Tarkangil, çıldırırcasına istemeniz lazım imperial olmayı veya hatta hayalinize koşmayı. Bir ev almak mı istiyorsunuz, bir araba almak mı istiyorsunuz? Yani bir işte başarılı olmak mı istiyorsunuz? Sadece bir işte mi yeterli olmak istiyorsunuz? Oraya gerçekten, yani hiç bilmediğiniz bir yemeği yapmak için sürekli yaka yaka o yemeği en iyi yapar hale geliyorsunuz. Yani deneyim kazanmak her şeyden önemlisi. Para kazanılır, kaybedilir. Dost kaybetmemek, üye kaybetmemek, lider kaybetmemek. Bakın, bugün sistemi anlatmak, bir insanı ikna etmek 1-2 saatimizi alıyor. Üye ettik, alışveriş yapmasını sağlamak, girişimci olmak, onu sisteme dahil edip lider çıkarmak. Onun için bir üye bile kaybetmemek için işimize dört elle sahip çıkmalıyız. Ekibimize sahip çıkmalıyız. Üst sponsorlarımıza, onlar bize sahip çıkmalı. Bu meydan okumada gerçekten canı gönülden emek veren, kariyer alan bütün liderlerime, destek olan, bir PV bile alışveriş yapan bütün ekip arkadaşlarıma, tebrik eden herkese, Jobe, Jumbe ve Yasemin Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Aynı güzel kariyerleri de sizler için diliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz. Tekrardan ekibini ve seni tebrik ederiz bu güzel başarından ötürü. Derya Hanım el kaldırıyor. Derya Hanım'ın da sevmelik rütbesi için onun da sözlerini almak isteriz. Herkese merhabalar. Benim biraz spontan oldu. Yani şeyi son anda gördüm. Konuşma olacağını bilmiyordum. Son anda okudum mesajı. Öncelikle Royal Master olan Jun Bey'imizi tebrik ediyorum. Sonrasında Sharon Rose Master olan Şerife Hanım'ı ve diğer ekipteki tüm rütbe alan arkadaşlarımın hepsinin ünvanını tebrik ediyorum. Emek veren, çalışan herkesi kutluyorum. Benim Atomi yolculuğum Aralık ayı itibariyle başladı. 4 aylık üyeyim. Atomi'yi çok seviyorum. İyi ki Atomi'ye üye oldum diyorum. Yolculuğuma başlayış sebebim Ayşegül Hanım oldu. İnternetten, Instagram'dan görüp de aradım. Sonrasında işte bu yolculuğum başladı. Bugünkü Sales Master ünvanını almama sebep olan sabır, emek, inanç ve vazgeçmeyişim diyorum. Bu yolculukta bana destek olan başta Ayşegül Hanım'a, Şerife Hanım'a, Jo Bey'e, Jun Bey'e, Yasemin Hanım'a, herkese içten teşekkür ediyorum. Alttaki üyelerime, demin diğer konuşmacı arkadaşlar gibi bir PV'lik alışveriş yapan tüm alt üyelere teşekkürlerimi iletiyorum. Herkese başarılar diliyorum bundan sonraki Atomi yolculuğunda. Benim hedeflerim çok büyük.
çok güzel yerlere gelmek istiyorum. Hepimiz neden bir Joe Bey olmayalım, Jun Bey olmayalım, bir emperyal olmayalım. Öncelikle insanın bence hedefini belirlemesi lazım. Her zaman liderlerimizin Zoom toplantılarında anlattığı gibi hedefimiz olacak, hayal edeceğiz, çok çalışacağız ve sonrasında inşallah başaracağız. Herkese teşekkür ediyorum. Sevgiler gönderiyorum herkese. Hoşça kalın. Biz teşekkür ederiz. Arkadaşlar başka konuşma yapmak isteyen var mı? Rütbe almış ama el kaldırmayan arkadaşlarımız var mı? Müsait olmadıklarını düşünerekten artık yavaş yavaş sözü Jo Bey'e vermek istiyorum. Ama Jo Bey'in benden bir ricası var. Lütfen diyor bu güzel sunumu yapmadan önce herkesin diyor yüzünü görmek istiyorum. O yüzden kameralarımızı açalım ve sistemimize yeni gelen bu güncellemeyi hep beraber can kulağıyla Jo Bey'den güzelce öğrenelim ve artık kendi kişisel PV'mizden de faydalanacağımız bu güzel gelişmeyi öğrenelim ve burada olmayan arkadaşlarımıza da aktaralım. Linkini de gerekirse kayıt oluyor zaten toplantımız. Gruplarda paylaşalım. Çünkü bu bizim için güzel bir gelişme aslında. Hem tüketici üyelerimiz için de çok önemli bir detay hem de bizler için. O yüzden lütfen bunu duyurabildiğimiz kadar tüm ekip arkadaşlarımız duyuralım. O zaman sözü eğer tüm kameralar açıksa Jo Bey'e veriyorum. Jo Bey. tamam. Şimdi çevireyim. 안녕하세요. 테스트. Merhaba, test. tamam. Merhaba, test. 소리 괜찮나요? Set iyi mi? Evet. tamam. 먼저 화면 공유를 하고 시작하겠습니다. Önce ekran paylaşımını yapıp başlayacağım. 화면 공유하기 전에 이번에 새로 직급을 달성하신 분들도 정말 축하하고 이 직급을 유지하신 분들도 정말 정말 축하합니다. Ekran paylaşımından önce bu sefer yeni rütbeye ulaşanlar da gerçekten tebrik ediliyor. Rütbeyi koruyanlar da gerçekten çok tebrik ediliyor. 자, 이번에 새로 바뀐 새로 추가된 마케팅 플랜과 함께 제가 몇 가지 전달사항을 말씀드리도록 하겠습니다. Şimdi, bu sefer yeni değişen yeni eklenen pazarlama planı ile birlikte ben birkaç iletişim ödülünü anlatacağım. 네, 여러분들의 성공을 설계해드리고 있는 애터미 스타마스터 조입니다. Evet, sizin başarınızı tasarlayan Atomy Star Master CEO ben. 오늘은 애터미로 어떻게 수익을 만들 수 있는지에 대해서 마케팅 플랜 강의를 할 거예요. Bugün Atomy ile nasıl gelir elde edilebileceğine dair pazarlama planı dersi vereceğim. 내일부터, 당장 내일부터 더 좋아지는 애터미 마케팅 플랜에 대해서 알려드릴게요. Yarından itibaren, hemen yarından itibaren daha iyi hale gelen Atomy pazarlama planı hakkında size bilgi vereceğim. 애터미는 한국에서 시작해서 현재 글로벌 유통회사입니다. Atomy Kore'de başlayıp şu anda küresel bir distribüsyon şirketidir. 현재 전 세계 150개 나라에서 회원 등록이 가능하고 57개 나라에서 애터미 사업이 가능합니다. Şu anda dünyanın 150 ülkesinde üye kaydı mümkündür ve Atomy işi 57 ülkede mümkündür. 애터미의 전체 총 회원 수는 1,500만 명입니다. Atomy'nin toplam üye sayısı 15 milyon kişidir. 글로벌 유통이 시작된 2010년부터 아주 빠른 속도로 회원이 늘어나고 있어요. Küresel distribüsyon 2010'dan itibaren çok hızlı bir tempoyla üye sayısı artıyor. 이러한 애터미는 소비가 소득이 된다는 아주 좋은 장점을 가지고 있어요. Bu tür Atomy'de tüketimin gelir olduğuna dair çok iyi bir avantajı var. 이것이 누구나 가지고 다니는 이 스마트폰 하나로 가능하다는 거예요. Bu, herkesin taşıdığı tek bir akıllı telefonla mümkün olduğunu gösteriyor. 애터미의 유통, 절대 품질, 절대 가격이라는 이 철학으로 모든 제품이 유통되고 있어요. Atomy'nin distribüsyonu, mutlak kalite, mutlak fiyatı denilen bu felsefeyle tüm ürünler dolaşıma giriyor. 이것을 우리는 대중명품이라고 부릅니다. Buna biz halk lüksü diyoruz. 박한길 회장님은 어울리지 않는 이 두 단어를 대중과 명품이라는 이 단어를 합쳐서 대중명품이라고 말을 만들어냈어요. Başkan Park Hangil uygun olmayan bu iki kelimeyi halk ve lüks diye birleştirip halk lüksü diye bir terim oluşturdu.
지금까지 우리가 알고 있는 명품은 어땠나요? Şimdiye kadar bildiğimiz lüks nasıldı? 명품은 모두 비싸고 비싼 것은 명품이라고 불렀어요. Lüks her şeydir. Pahalı olanın pahalı olması lüks denirdi. 가격이 저렴하면 쉽게 구매할 수 있지만 품질이 떨어진다는 게 기본 상식이었어요. Fiyat uygunsa kolayca satın alınabilir ama kalitenin düştüğü temel bir gerçekti. 그런데 이 상식을 뒤집은 게 바로 애텀이라는 회사입니다. Ama bu gerçeği tersine çeviren şey tam da Atomi denen şirkettir. 여기 우리가 아는 유통의 과정이 있어요. Burada bildiğimiz bir distribüsyon süreci var. 모든 제품들은 제조사에서 만들어지면 2단계의 도매 업체를 거쳐서 소매 업체를 통해서 우리가 구매해서 사용하게 됩니다. Tüm ürünler üretici tarafından yapıldığında ikinci aşamada toptancıdan geçerek perakendeci üzerinden satın alıp kullanmamız gerekir. 이 기존 유통 방식에서는 제조사에서 우리 같은 소비자의 손에 들어오기까지 아주 많은 사람들이 이익을 가져갑니다. Bu mevcut distribüsyon yönteminde üretici, bizim gibi tüketicinin eline ulaşana kadar çok sayıda kişi kar elde eder. 그 중간에서 가져가는 이익에 대한 부담은 우리 소비자들이 비용 부담을 하게 되는 것이었어요. Bu süreçte elde edilen karın yükünü tüketicilerimizin üstlenmesi gerekiyordu. 하지만 애터미는 이 중간 유통 과정을 없애고 제조사와 소비자를 직접 연결시켜 줍니다. Ancak Atomi bu ara distribüsyon sürecini kaldırıp üreticiyi ve tüketiciyi doğrudan bağlar. 그로 인해서 품질을 좋게 만들어도 가격이 저렴할 수 있는 유통 구조를 만든 것입니다. Bunun sonucunda kaliteyi iyileştirseniz bile fiyatın düşük kalabileceği bir distribüsyon yapısı oluşturdu. 이것이 네트워크 마케팅이라는 유통 과정의 본질입니다. Bu, ağ pazarlaması denilen distribüsyon sürecinin özüdür. 하지만 전 세계에서 이 네트워크 마케팅의 본질을 지키는 회사는 애터미가 유일합니다. Ancak dünyada bu ağ pazarlamasının özünü koruyan şirketler yalnızca Atomi'dir. 그래서 이러한 유통 방식을 지금은 직접 판매, 다이렉트 셀링이라고 합니다. Bu yüzden bu tür bir distribüsyon yöntemine artık doğrudan satış, yani direct selling diyoruz. 전 세계에는 수만 개의 직접 판매 회사들이 있어요. Dünyada on binlerce doğrudan satış şirketi var. 그중에서 1위부터 10위까지의 회사들이 있는데 2022년도에 애터미가 당당하게 10위권 안에 들어갔습니다. Bunların arasında birden 10'a kadar şirketler var. 2022'de Atomi kendini güvenle onluğa girmişti. 가장 최근에 시작한 회사임에도 불구하고 네트워크 마케팅의 본질을 지키면서 경영을 하다 보니까 이렇게 빠른 성장이 가능한 것입니다. En yakın zamanda kurulan bir şirket olmasına rağmen ağ pazarlamasının özünü korurken yönetimi sürdürdükçe bu kadar hızlı büyüme mümkün oldu. 여기 전 세계에서 가장 좋은 품질의 두 가지 앰플 제품을 한번 비교를 해볼게요. Burada dünyada en iyi kaliteye sahip iki ampul ürünü bir karşılaştıralım. 흔히 파란 앰플과 갈색 앰플이라고 부릅니다. Genelde mavi ampul ve kahverengi ampul denir. 애터미 파란 앰플은 앱솔루트 셀렉티브 코드라는 전 세계 어떤 회사도 따라올 수 없는 기술력이 담겨 있어요. Atomi'nin mavi ampulü Absolute Selective Code adlı, dünyadaki herhangi bir şirketin yetişemediği bir teknolojiye sahiptir. 에스티로도 갈색 앰플도 크로노룩스 기술이라는 기술력이 담겨 있어요. ST olsun ya da kahverengi ampul de Chronolux teknolojisine sahiptir. 효과 면에서도 파란 앰플이 탄력, 재생, 영양 공급까지 더 뛰어나고 무엇보다 중요한 것은 안티에이징이 아니라 디에이징 효과를 가지고 있다는 것입니다. Etki açısından da mavi ampul esneklik, yenilenme ve beslenme sağlamayı daha da üstün tutar ve en önemlisi anti-aging değil, de-aging etkisine sahip olmasıdır. 거기다가 가격을 살펴보면 한국 최고의 제품인데도 40ml에 1836리라이라는 거예요. Üstelik fiyatına bakarsak Kore'nin en iyi ürünü olmasına rağmen 40 mm için 1836 liraymış. 갈색 앰플 하나 살 가격이면은 파란 앰플을 한 4개 정도 살 수 있겠죠. Bir kahverengi ampul alma fiyatıyla mavi ampulden yaklaşık 4 tane alınabilir. 많은 사람들이 이렇게 생각합니다. Birçok kişi böyle düşünüyor. 프리미엄 화장품은 비싸야 한다. Premium kozmetik pahalı olmalı. 하지만 애터미는 완전히 다른 질문을 합니다. Ama Atomi tamamen farklı bir soru soruyor. 프리미엄 화장품이 왜 비싸야 하는가? Premium kozmetik neden pahalı olmalı? 럭셔리 프리미엄 스킨케어가 반드시 비쌀 필요는 없습니다.
Lüks premium cilt bakımı mutlaka pahalı olmak zorunda değildir. 이 사실을 사람들이 안다면은 애터미 제품을 안 쓸 이유가 전혀 없어요. Bu gerçeği insanlar bilirse Atomi ürünlerini kullanmamak için hiç neden kalmaz. 앞에서 말씀드린 이 디에이징은 노화 세포를 젊게 만드는 거예요. Az önce bahsettiğim bu de-aging yaşlanan hücreleri gençleştirir. 안티에이징은 많은 회사들이 강조합니다. Anti-aging'i birçok şirket vurguluyor. 제품을 꾸준히 사용하면 노화가 멈춘다고요. Ürünü düzenli kullanırsanız yaşlanma durur. 하지만 노화를 멈추는 시대는 지났습니다. Ancak yaşlanmayı durduran bir çağ geçti. 노화를 되돌려야 진짜 기술력이에요. Yaşlanmayı geri çevirmek gerekir ki o zaman gerçek teknoloji olur. 애터미는 한국에서 받을 수 있는 최고의 기술상은 모두 다 받았고, 앞으로 전 세계에 유통할 대표 화장품으로 한국의 국가 인증을 받았습니다. Atomi'nin Kore'de alınabilecek en iyi teknoloji ödüllerini hepsi aldı ve bundan sonra dünyaya dağıtılacak başlıca kozmetik olarak Kore Ulusal Sertifikası aldı. 그뿐만 아니라 전 세계 모든 사람들을 통해서 효과로 증명받고 있어요. Bununla kalmayıp dünyadaki herkes aracılığıyla etkili olduğunu kanıtlıyor. 그것의 비결은 매우 작은 나노 사이즈로 캡슐화해서 피부 깊숙이 전달되기 때문이에요. Bunun sırrı çok küçük nano boyutlarda kapsülleştirip derinin derinlerine ulaştırılmasıdır. 이러한 피부의 특성과 제품의 뛰어난 효능에 대해서는 다음번 제품 강의 시간에 자세하게 알아보도록 하겠습니다. Bu cilt özellikleri ve ürünün mükemmel etkileri hakkında bir sonraki ürün dersinde ayrıntılı olarak konuşacağız. 제가 애터미 사업을 한 지 벌써 3년이 되었어요. Atomi işini yapmaya başladığımdan beri şimdiden 3 yıl oldu. 제가 2024년 10월 달에 교통사고를 크게 당한 적이 있어요. Ben 2024 Ekim ayında büyük bir trafik kazası geçirmiştim. 그때 저는 병원에 입원해서 꼼짝도 못했습니다. O zaman hastaneye yatırıldım ve kıpırdayamadım. 그런데 저는 병원에서 애터미 제품으로 즐겁게 건강관리와 피부 관리를 하면서 아주 잘 쉬었어요. Ama hastanede Atomi ürünleriyle keyifle sağlık bakımını ve cilt bakımını yaparken çok iyi dinlendim. 그런데 입원해 있는 동안에 일주일 동안에 21,000리라라는 돈이 입금이 되더라고요. Bir hafta boyunca 21.000 lira değerinde para yatırıldı. 그런데 이때 알았어요. Ama o zaman anladım. 이 애터미 사업이야말로 진짜 시스템 수익을 만들 수 있는 일이라는 것을요. Bu Atomi işi gerçekten gerçek sistem kazancı sağlayan bir iştir. 자, 이제 본격적으로 애터미로 어떻게 수익을 만드는지 알아보겠습니다. Şimdi artık ciddi şekilde Atomi ile nasıl kazanç elde edileceğini öğrenelim. 애터미에는 PV라는 포인트 제도가 있어요. Atomi'de PV adlı bir puan sistemi var. 이걸 잘 기억하셔야 해요. Bunu iyi hatırlamalısınız. 이것이 우리에게 수익을 가져다 줍니다. Bu bize kazanç getiriyor. 그런데 각 제품마다 다른 PV 비율을 가지고 있어요. Ancak her ürün için farklı bir PV oranı vardır. 애터미의 수익에는 총 4가지가 있습니다. Atomi'nin kazancında toplam 4 unsur vardır. 일반 커미션, 마스터 보너스, 마스터 프로모션, 교육센터 커미션. Genel komisyon, master bonus, master promosyon ve eğitim merkezi komisyonu. 먼저 애터미에서 커미션을 분배하는 조건은 회사 총 매출액의 35%입니다. Önce, Atomi'de komisyonu dağıtma koşulu şirketin toplam CRO'nun %35'idir. 회원들에게 제공되는 4가지 커미션은 회사 총 PV의 70%로 계산됩니다. Üyelere sunulan 4 komisyon şirketin toplam PV'sinin %70'i olarak hesaplanır. 그 중에서 일반 커미션은 회사 총 PV의 44%에서 분배해 줍니다. Bunların içinde genel komisyon şirketin toplam PV'sinin %44'üne dağıtılır. 하지만 반드시 개인 포인트가 10,000포인트 이상이 되어야만 적립이 적용이 돼요. Kişisel puan 10.000 puandan fazla olmalıdır ki puanlama uygulanır. 개인 회원 등급이라는 것이 있어요. Bireysel üye dereceleri denen bir şey vardır. 개인 포인트가 얼마가 누적되었냐에 따라서 회원 등급이 나뉘는데 개인 포인트에 적립된 PV는 사라지지 않고 계속 누적됩니다. Kişisel puan ne kadar biriktiğine göre üye dereceleri ayrılır. Kişisel puanları biriken PV kaybolmaz, sürekli birikir. 애터미 사업의 특징과 장점입니다.
Atomi işinin özellikleri ve artılarıdır. 첫 번째는 두 개의 팔을 뻗어나가는 바이너리 시스템이라는 거예요. Birincisi, iki kolu uzatan ikili bir sistemdir. 여러분들이 회원 등록을 하고 나면 여러분들 기준으로 좌우로 회원 등록을 하면서 팔을 뻗어나갈 수 있어요. Üyelik kaydını yaptıktan sonra sizin temeliniz üzerinden sağa sola üyelik kaydı yaparak kolları uzatabilirsiniz. 두 줄, 세 줄, 열 줄보다 두 줄이 쉽다라는 거는 여러분들도 모두 알고 계실 거예요. 2 sıra, 3 sıra, 10 sıra yerine 2 sıranın daha kolay olduğu sizin de bildiğiniz bir şeydir. 두 번째 특징은 가입비, 참가비, 월회비, 추천 커미션이 없다는 것입니다. İkinci özellik üyelik ücreti, katılım ücreti, aylık ücret, önerme komisyonu yoktur. 이것은 한 가지 예시를 들어드릴게요. Buna bir örnek vereyim. 여러분, 캄보디아라는 나라를 아시나요? Arkadaşlar, Kamboçya adlı ülkeyi biliyor musunuz? 튀르키예에 비해서 소득 수준이 10배 이상 낮은 나라입니다. Türkiye'ye kıyasla gelir düzeyi 10 katından fazla düşük bir ülkedir. 이곳에서는 애터미 칫솔 한 세트를 구매하기 위해서 엄청 어려워서 8명이 한 세트를 모여서 구매하는 사람이 많이 있어요. Burada Atomi çay sür setini satın almak için çok zor olduğu için 8 kişi toplanıp set alıyor. 왜냐하면 칫솔 한 세트를 구매할 때 8개가 들었기 때문이에요. Çünkü çay sür setini satın alırken içinde 8 adet bulunuyor. 하지만 이런 나라에서도 연봉 280만 리라의 애터미 연봉자들이 계속 탄생하고 있어요. Ancak böyle ülkelerde bile yıllık maaş 2,8 milyon lirayla Atomi maaşlıları sürekli ortaya çıkıyor. 바로 여기서 애터미의 두 번째 특징인 아무런 조건 없이 사업을 시작할 수 있기 때문에 가능한 것입니다. Tam burada Atomi'nin ikinci özelliği olan hiçbir koşulsuz şekilde işe başlayabilmeniz nedeniyle mümkün olmasıdır. 세 번째 특징은 무한 누적입니다. Üçüncü özellik sonsuz birikimdir. 이제 일반 커미션에 대해서 얘기를 해볼게요. Şimdi genel komisyon hakkında konuşalım. 일반 커미션의 첫 단계인 1,500리라를 세금 포함입니다. 이 1,500리라를 Komisyonun ilk aşaması olan 1500 lira vergiler dahildir. Bu 1500 lirayı 내 좌우 팔에서 각각 30만 PV가 발생해야 합니다. sol ve sağ kollarımda ayrı ayrı 300 bin PV oluşmalıdır. 그런데 여기서 무한 누적 시스템이 발생합니다. Ancak burada sonsuz birikim sistemi ortaya çıkar. 예를 들어서 5월 9일에 좌우에 13만 PV와 10만 PV가 발생했어요. Örneğin 9 Mayıs'ta sol ve sağda 130 bin PV ve 100 bin PV oluştu. 5월 10일에는 좌우에 10만 PV씩 발생했어요. 10 Mayıs'ta sol ve sağda 100 bin PV oluştu. 5월 11일에는 좌우에 10만 PV와 11만 PV가 발생했어요. 11 Mayıs'ta sol ve sağda 100 bin PV ve 110 bin PV oluştu. 그러면 3일 동안 발생한 걸 합치면은 누적된 게 좌우에 각각 30만 PV가 넘게 됩니다. O halde 3 gün boyunca oluşanları toplarsak birikim sol ve sağda ayrı ayrı 300 bin PV'yi aşar. 그러니까 애터미는 커미션이 발생하는 좌우 30만 포인트가 만들어질 때까지 기다려준다는 것입니다. Yani Atomi'de komisyon oluşan sol ve sağda 300 bin puan oluşana kadar bekletiyor. 이것은 다음 달이 되어도 변하지 않고 계속 누적돼요. Bu, gelecek ay bile olsa değişmeden sürekli birikir. 일반 커미션이 입금되는 날짜는 정해져 있어요. Genel komisyonun yatırılacağı tarih belirlenmiştir. 예를 들면 3일 수요일부터 9일 화요일까지 매칭된 커미션은 3. gün çarşambadan 9. salıya kadar. Eşleştirilen komisyon. 3주 후인 30일에 입금이 됩니다. 3 hafta sonra 30'unda yatırım yapılır. 수요일부터 화요일까지 발생한 커미션을 모아뒀다가 주급으로 3주 후에 입금되는 것입니다. Çarşambadan salıya kadar oluşan komisyon biriktirilip 3 hafta sonra haftalık olarak yatırılır. 또 하나는 무한 단계입니다. Bir diğeri ise zarif bir aşamadır. 이것은 내 좌우에 누구든 회원 등록이 가능하고 그 등록의 단계에 제한이 없기 때문에 말 그대로 무한으로 등록이 가능하다는 거예요. Bu, sol ve sağda herkesin kayıt olabilmesini sağlar ve kayıt aşamalarında kısıtlama olmadığı için kelimenin tam anlamıyla sonsuz kayıt yapılabilmesini sağlar. 이로 인해서 저처럼 별로 능력이 뛰어나지 않은 사람도 여러분들처럼 멋진 분들을 만나게 되는 것입니다. Bunun sonucunda benim gibi pek yetenekli olmayan biri bile sizin gibi harika kişilerle tanışabilir. 자, 네 번째 특징은 글로벌 원 마케팅입니다.
Şimdi, dördüncü özellik küresel 1 lira pazarlamasıdır. 여러분들, 각자는 회원 등록을 하는 순간부터 자신만의 애터미 마트가 생기는 거예요. Arkadaşlar, herkes kayıt yaptığı andan itibaren kendi Atomi Marketi oluşur. 그래서 여러분들이 애터미 사업을 진행함에 있어서 지금부터는 오직 여러분들의 아이디 하나만으로 전 세계 어디서든 애터미 사업이 가능하다는 것입니다. Bu yüzden Atomi işini yürütürken bundan itibaren yalnızca kendi kimliğinizle dünyanın her yerinde Atomi işi mümkündür. 여러분들의 좌우로 해외에 있는 누구든 회원 등록을 할 수가 있습니다. Sol ve sağınızda yurt dışında olan herkes kayıt yapabilir. 마지막 다섯 번째는 수입의 상한선이 있다는 거예요. Son beşinci, gelirin üst sınırı olduğudur. 이 표는 제가 여러분들의 이해를 위해서 보기 좋게 정리한 것입니다. Bu tabloyu sizin anlamanız için anlaşılır şekilde düzenledim. 가장 최소 커미션인 좌우 30만 PV 매칭부터 마지막 단계인 좌우 5천만 PV까지입니다. En düşük komisyon, sol ve sağ 300.000 PV eşleştirmesinden son aşama sol ve sağ 50 milyon PV'ye kadardır. 이 마지막 단계인 좌우 5천만 PV가 발생하는 단계가 우리가 일반 커미션으로 받을 수 있는 최대 수익인 거예요. Bu son aşama, sol ve sağ 50 milyon PV'nin oluştuğu aşama genel komisyonla alabileceğimiz en yüksek kârdır. 자, 일반 커미션은 1일 매칭이니까 한 달에 일반 커미션으로 받을 수 있는 최대 수익은 75만 리라 정도입니다. Şimdi, genel komisyon günlük eşleştirmedir. Ayda genel komisyonla alınabilecek en yüksek kâr yaklaşık 750 bin liradır. 그리고 개인 포인트 누적은 240만 포인트 이후부터는 하지 않아도 돼요. Ve kişisel puan birikimi 2,4 milyon puan sonrası yapılmak zorunda değil. 1년에 한 번 내 아이디가 탈퇴되지 않게 PV가 있는 제품 한 가지씩 구매해 주시면 됩니다. Yılda bir kez benim kimliğim çekilmesin diye bir PV'li bir ürün satın almanız yeterlidir. 이 커미션의 상한선이 있다는 것을 통해 알 수 있는 것은 애터미 사업이 아주 선한 사업이라는 거예요. Bu komisyonun üst sınırı olduğunu anlayarak şunu anlayabiliriz ki Atomi işi gerçekten çok iyi bir iştir. 단순히 한 명이 엄청나게 많은 돈을 벌어가도록 만든 것이 아니에요. Sadece bir kişinin muazzam miktarda para kazanmasını sağlamak için yapılmadı. 그것보다는 적지만 작은 부자들을 많이 만들어서 세상을 이롭게 만드는 것이 목표입니다. Ondan daha az olsa da çok sayıda küçük zengin yaratıp dünyayı faydalı hale getirmek hedefidir. 커미션의 네 가지 중에서 두 번째인 마스터 보너스를 알아볼게요. Komisyonun 4 türünden ikinci olan master bonusu inceleyelim. 일반 커미션 외에 받을 수 있는 더 큰 수익은 바로 이 마스터 보너스에 있습니다. Genel komisyondan başka alınabilecek daha büyük kazanç tam da bu master bonusta bulunur. 애터미에는 총 7단계의 직급이 있어요. Atomi'de toplam 7 seviye rütbe vardır. 세일즈 마스터, 다이아몬드 마스터, 샤론 로즈 마스터, 스타 마스터, 로열 마스터, 크라운 마스터, 임페리얼 마스터까지. Sales Master, Diamond Master, Sharon Rose Master, Star Master, Royal Master, Crown Master, Imperial Master'a kadar. 마스터 보너스는 회사 총 PV 70% 중에서 20%가 분배되어 있습니다. Master bonus, şirketin toplam PV'lerinin %70'inden %20'si tahsis edilmiştir. 그 중에서 10%를 세일즈 마스터에게만 단독 분배하고 있고 나머지 10%를 상위 6개 직급이 나눠 가지고 있어요. Bunların %10'u yalnızca Sales Master'a tekil olarak tahsis edilir. Geri kalan %10'u üst altı rütbenin paylaştığıdır. 이 삼각형을 보시면 가장 아래에 있는 세일즈 마스터가 있습니다. Bu üçgene bakarsanız en altta Sales Master bulunur. 그리고 여기서 가장 중요한 숫자가 바로 10%입니다. Ve burada en önemli sayı tam olarak %10'dur. 애터미 전체 보상 구조에서 가장 큰 비율이 바로 이 세일즈 마스터 단계에 배정이 되어 있어요. Atomi'nin genel ödül yapısında en büyük oran tam olarak bu Sales Master aşamasına tahsis edilmiştir. 왜 이렇게 설계되어 있을까요? Neden böyle tasarlanmıştır? 이유는 간단합니다. Sebebi basittir. 네트워크 마케팅 사업에서 가장 많은 사람이 있는 위치가 바로 이 세일즈 마스터 첫 번째 단계입니다. Ağ pazarlama işinde en çok insanın bulunduğu konum tam da bu Sales Master'ın birinci aşamasıdır. 그래서 애터미는 돈이 위에서 시작하는 구조가 아니라 가장 많은 사람들이 있는 아래에서부터 탄탄하게 수익이 만들어지도록 설계되어 있어요.
Bu yüzden atomide para yukarıdan başlayan bir yapı değil, en çok insanın bulunduğu alt kısımdan sağlam kazanç oluşturulacak şekilde tasarlanmıştır. 그래서 처음 시작하는 사람이 안정적으로 수익을 만들 수 있게 만들었고, 생각보다 빠르게 첫 번째 커미션을 경험할 수가 있습니다. Bu yüzden yeni başlayan kişi istikrarlı kazanç elde edebilsin diye tasarlanmıştır. Beklenenden daha hızlı ilk komisyonu deneyimleyebilir. 이 멋진 수익 구조가 애터미의 대중 명품과 만나면서 엄청난 시너지를 만들어서 우리가 성공할 수 있는 것입니다. Bu harika kazanç yapısı Atomi'nin lüks ürünleriyle buluştuğunda muazzam bir sinerji oluşturduğu için başarılı olabilmemizin nedeni budur. 첫 번째 직급인 세일즈 마스터 달성 방법은 아주 간단합니다. Birinci rütbe olan Sales Master'a ulaşma yolu çok basittir. 좌우 팔에서 15일 동안 각각 250만 PV가 발생하면 달성이 됩니다. Sol ve sağ kollarla 15 gün boyunca her biri 2,5 milyon PV üretirse hedefe ulaşılır. 15일인 이유는 애터미 직급은 한 달에 2번의 기회가 있기 때문입니다. 15 gün olmasının nedeni Atomi rütbesinde ayda 2 kez fırsatın olmasıdır. 1일부터 15일을 상반기, 16일부터 말일을 하반기라고 부릅니다. Birden 15'e kadar ilk yarıyı, 16'dan sonuna kadar son yarıyı diyoruz. 그렇게 세일즈 마스터의 경험을 바탕으로 나의 좌우에 나와 같은 세일즈 마스터를 2명씩 만들게 되면은 여러분들은 다이아몬드 마스터가 됩니다. Böylece Sales Master deneyimine dayanarak sol ve sağımda benim gibi Sales Master'ları 2'er tane oluşturursanız siz de Diamond Master olursunuz. 그러니까 달성하려는 직급의 하위 직급을 좌우에 2명씩 만들면 여러분들은 그 직급을 달성할 수 있는 아주 간단한 시스템이에요. Yani ulaşmak istediğiniz rütbenin alt rütbesini sol ve sağda 2'er tane oluşturursanız o rütbeyi elde edebilecek çok basit bir sistemdir. 세일즈 마스터부터 임페리얼 마스터까지 매월 해당 직급을 유지하면 얻게 되는 수익입니다. Sales Master'dan Imperial Master'a kadar her ay o rütbeyi korursanız elde edilen kazançtır. 그래서 애터미 사업은 한 달에 400만 리라까지 벌 수 있는 일이에요. Bu yüzden Atomi işi ayda 4 milyon liraya kadar kazandırabilecek bir iştir. 그래서 그 마지막 단계에 도달하기 전에 성공의 80%를 달성했다라고 하는 단계가 있습니다. Bu yüzden o son aşamaya ulaşmadan önce başarının %80'ine ulaştığını söyleyen bir aşama vardır. 바로 오토 세일즈 마스터입니다. Bu, Auto Sales Master'dır. 이 단계에 도달해야 첫 번째 안정적인 수익을 얻는 단계에 도달하는 것입니다. Bu aşamaya ulaşmak gerekir ki ilk istikrarlı kazanç aşamasına ulaşılsın. 그래서 이 일을 사업으로 시작하는 모든 분들은 가장 먼저 이 오토 세일즈 마스터 단계를 목표로 삼아야 합니다. Bu yüzden bu işe iş olarak başlayan herkesin ilk olarak bu Auto Sales Master aşamasına hedef alması gerekir. 첫 번째 정식 직급인 세일즈 마스터 전에 중간 다리인 세미 세일즈 마스터라는 단계가 있어요. İlk resmi rütbe olan Sales Master'dan önce orta aşama olan Semi Sales Master vardır. 이것은 현재 프로모션이라고 해서 언제 사라질지는 몰라요. Bu, şu anda promosyon denilen bir şeydir, ne zaman sona ereceğini bilemeyiz. 세미 세일즈 마스터는 내 개인 PV에 30만 PV가 누적되어 있으면 시작하시면 됩니다. Semi Sales Master kişisel PV'nin 300.000 PV'sinin birikmişse başlayabilirsiniz. 15일 동안에 좌우에 각각 150만 PV가 발생하면 세미 세일즈 마스터를 달성할 수가 있어요. 15 gün içinde her iki tarafta da 1,5 milyon PV'nin oluşmasıyla Semi Sales Master'ı başarabilirsiniz. 그런데 개인 PV가 70만 PV가 되어야 하기 때문에 개인 PV에 40만 PV를 추가해야 완전히 달성되는 것입니다. Ancak kişisel PV 700.000 PV olmalı olduğu için kişisel PV'ye 400.000 PV eklemek gerekir tam olarak ulaşmak için. 그런데 좌우 둘 중에 적은 팔이 110만인 상태에서 개인 PV에 40만 PV를 입력하면 개인 PV에 입력된 PV가 적은 팔에 합산으로 인정되어서 세미 세일즈 마스터를 달성할 수가 있습니다. Fakat her iki tarafta da az sayıda kol 1,1 milyonken kişisel PV'ye 400.000 PV girerseniz kişisel PV'ye giren PV az sayıda kola toplam olarak kabul edilir ve Semi Sales Master'ı elde edebilirsiniz. 여기 오른쪽에 동그라미 3개가 있는 게 그 뜻입니다. Burada sağda 3 daire olan şey bunun anlamıdır. 애터미는 2026년 4월 8일 내일부터 커미션 계산 방식이 일부 변경됩니다. Atomi, 8 Nisan 2026'da yarından itibaren komisyon hesaplama yöntemi kısmen değişecek. 이번 변경의 핵심은 개인의 제품 구매로 발생한 PV가 작은 팔에도 자동으로 반영된다는 거예요.
Bu değişikliğin özü bireysel ürün satın alımından oluşan PV'nin küçük kollara bile otomatik yansıtılmasıdır. 그러니까 기존에 개인 PV에만 적용되던 것이 개인 PV에도 적용하고 작은 팔에도 적용이 가능하다는 거예요. Yani eskiden yalnızca bireysel PV'ye uygulanan şey bireysel PV'ye de uygulanıyor ve küçük kollara da uygulanabiliyor. 기존에는 개인이 구매해서 발생한 PV는 주로 개인 직급 유지나 승급을 위한 PV로만 사용되었어요. Eskiden bireylerin satın alıp oluşan PV çoğunlukla kişisel rütbeyi koruma veya terfi için PV olarak kullanılıyordu. 하지만 이제는 조직의 작은 팔과 함께 계산이 되기 때문에 커미션 매칭에도 영향을 줄 수 있게 되었습니다. Ancak artık kuruluşun küçük kollarıyla birlikte hesaplandığı için komisyon eşleştirmesine de etki edebiliyor. 그러니까 쉽게 말해서 둘 다 적용이 된다는 거예요. Kısacası, ikisi de uygulanıyor. 우리 팀은 이렇게 아주 체계적인 방법으로 도전을 진행해 왔습니다. Ekibimiz bu şekilde çok sistematik bir yöntemle meydan okumayı yürüttü. 개인 PV가 30만 PV인 사람이 첫 세일즈 마스터를 달성하는 방법입니다. Kişisel PV'si 300.000 PV olan kişi ilk Sales Master'ı elde etme yöntemidir. 왼쪽은 이전 방식이고 오른쪽은 변경된 방식이에요. Sol taraf önceki yöntemdir, sağ taraf ise değiştirilmiş yöntemdir. 앞으로 우리는 변경된 방식으로 진행을 할 겁니다. Bundan sonra değiştirilmiş yöntemle ilerleyeceğiz. 기존에는 개인 PV에 400 PV를 입력하면서 최대 7번의 커미션을 받을 수가 있었어요. Eskiden kişisel PV'ye 400 PV girerek en fazla 7 komisyon alabiliyordunuz. 하지만 이제부터는 개인 PV의 입력도 커미션 매칭으로 입력을 받을 수 있기 때문에 8번 이상의 매칭으로 세일즈 마스터 달성이 가능합니다. Ancak bundan sonra kişisel PV'ye girmede komisyon eşleştirmesiyle alınabildiği için 8'den fazla eşleşmeyle Sales Master'ı elde edebilirsiniz. 이것은 모든 직급 모두에 해당하기 때문에 이로 인해서 추가로 발생한 커미션들은 아주 많을 것으로 예상이 돼요. Bu tüm rütbelere uygun olduğu için bunun sonucunda oluşan ek komisyonlar çok yüksek olacağı öngörülüyor. 보통은 이렇게 순차적으로 진행하는 것이 일반적입니다. Genelde bu şekilde sıralı ilerlemek yaygındır. 개인 PV가 30만 PV가 되고 나면 첫 일반 커미션을 받게 됩니다. Kişisel PV 300.000 PV olduğunda ilk genel komisyonu alırsınız. 그러면 또 15일간 5번의 커미션을 받겠다는 목표를 세우고 세미 세일즈 마스터를 달성하게 됩니다. O zaman 15 gün boyunca 5 komisyon alacağınız hedefini belirleyip Semi Sales Master'ı elde edersiniz. 그 후에 15일간 8번의 커미션을 받겠다는 목표를 세우고 세일즈 마스터를 달성을 하면서 점점 더 사업은 성장하게 됩니다. Ardından 15 gün boyunca 8 komisyon alacağınız hedefini belirleyip Sales Master'ı elde ederek işiniz giderek daha da büyür. 커미션의 4가지 중에서 프로모션에 대한 내용입니다. Komisyonun 4 türünden promosyonla ilgili konular bunlardır. 임페리얼 마스터까지 아주 많은 프로모션을 받을 수가 있어요. Imperial Master'a kadar çok sayıda promosyon alabilirsiniz. 프로모션에 대해서 정확하게 살펴볼게요. Promosyonları ayrıntılı olarak inceleyelim. 세일즈 마스터는 개인 포인트가 70만에 좌우에 각각 250만 포인트가 발생하면 달성이 됩니다. Sales Master'da kişisel puan 700.000'de her iki tarafta da 2.5 milyon puan oluşursa elde edilir. 승급 선물로는 현금 프로모션 13,224리라 정도를 줍니다. Terfi hediyesi olarak yaklaşık 13.224 lira nakit promosyonu verir. 다이아몬드 마스터는 개인 포인트가 150만에 좌우에 각각 세일즈 마스터 2명씩 탄생하면 2.5 달성됩니다. Her iki tarafta da Sales Master bulunur. 다이아몬드 마스터부터는 매출이 아니라 직급 달성자에 따라서 결정됩니다. Diamond Master'da satış değil, rütbe başarana göre belirlenir. 승급 선물로는 현금 프로모션 39,673리라 정도입니다. Terfi hediyesi olarak yaklaşık 39.673 lira nakit promosyonu verir. 샤론 로즈 마스터는 개인 포인트가 240만에 좌우에 각각 다이아몬드 마스터 2명을 만들어야 합니다. 2.4 milyonda. Her iki tarafta da Diamond bulunur. 네, 다이아몬드 마스터를 2명씩 만들어야 합니다. Evet, Diamond Master'ı 2 kişi yapmak gerekir. 승급 선물로는 현금 프로모션 52,897리라와 3박 4일 여행권 2장을 Hediyesi 줍니다. olarak 52.897 lira nakit promosyonu ve 3 gece 4 günlük 3 seyahat kartı. 3박 4일 여행권 3장이 아니라 2장입니다. 3 gece 4 günlük 3 seyahat kartı değil, 2 이번- adet. 이번에 우리 팀에서도 3명의 샤론 로즈 마스터들이 승급 여행을 갑니다.
Bu sefer ekibimizden de 3 kişi Sharon Ozmaster'ı terfi seyahatine gidecek. 정말 축하합니다. Gerçekten tebrikler. 사진 많이 올려주세요. Lütfen çok fotoğraf yükleyin. 네, 다음으로 스타마스터는 좌우에 샤론 로즈 마스터가 각각 2명씩 탄생하면 달성이 됩니다. Evet, sırada Star Master var. Her iki tarafta Sharon Ozmaster'ı 2 kişi doğarsa elde edilir. 승급 선물로는 현금 프로모션 26만 4,490리라와 또 304일 Terfi 승급 hediyesi olarak 여행권, 2.264.490 lira nakit promosyonu ve ayrıca 304 gün. 다시 할게요. Tekrar edeyim. 26만 4,490리라, 264.490 lira 그리고 3박 4일 승급 여행권 이번에는 4장을 줍니다. ve 3 gece 4 günlük terfi seyahat kartı bu sefer 4 adet verilir. 로얄 마스터는 좌우에 스타 마스터가 각각 2명씩 탄생하면 달성이 됩니다. Royal Master'da her iki tarafta Star Master'ı 2 kişi doğarsa elde edilir. 승급 선물로는 현금 프로모션 136만 리라 정도입니다. Terfi hediyesi olarak yaklaşık 1.36 milyon lira nakit promosyonu. 그리고 승급 여행 10박 11일권 4장과 매월 사용할 수 있는 후원카드, 그리고 자동차 렌트비가 나옵니다. Ayrıca 10 gece 11 günlük terfi seyahat kartı 4 adet ve aylık kullanılabilir destek kartı ve araç kiralama ücreti bulunur. 로얄 마스터부터는 승급 여행을 호텔을 배에 얹은 것 같은 크루저선을 타고 떠납니다. Royal Master'dan itibaren terfi seyahatini oteli gemiye koymuş gibi hissettiren bir kruvazörle yola çıkıyoruz. 크라운 마스터는 좌우에 로얄 마스터를 각각 2명씩 탄생시키면 달성이 됩니다. Crown Master'da her iki tarafta Royal Master'ı 2 kişi doğarsa elde edilir. 승급 선물로는 현금 프로모션 969만 리라 정도입니다. Terfi hediyesi olarak yaklaşık 네, 승급 선물로는 현금 프로모션 969리라 정도입니다. evet. 승급 선물로 현금 프로모션 969리라와 승급 여행권 10박 11일권이 4장이 또 나옵니다. Terfi hediyesi olarak 969 liralık nakit promosyonu ve 4 adet terfi seyahat kartı, 10 gece 11 günlük kart daha çıkıyor. 그리고 후원 카드를 또 주고요. Ayrıca destek kartları da veriyorlar. 이번에는 고급 자동차를 줍니다. Bu sefer lüks bir araba veriyorlar. 크라운 마스도 마찬가지로 승급 여행은 크루즈선을 타고 여행을 갑니다. Kramas için de aynı şekilde terfi seyahatleri kruvazörle seyahat ediyor. 임페리얼 마스터는 좌우에 크라운 마스터가 각각 2명씩 탄생하면 달성하게 됩니다. Imperial Master'da sağda ve solda Kramas'tan 2 kişi oluşunca her biri gerçekleşiyor. 승급 선물로는 현금 프로모션과 Terfi hediyesi olarak nakit promosyonu ve 승급 여행 10박 11일 여행권 4장, terfi seyahat, 10 gece 11 günlük 4 seyahat kartı. 매월 사용할 수 있는 후원 카드와 고급 자동차가 또 나옵니다. Aylık kullanılabilecek destek kartları ve lüks bir araba daha çıkıyor. 그런데 여기서 끝나는 게 아니라 운전기사 월급과 개인 비서 월급, 그리고 사무실 임대 비용까지 나옵니다. Ama burada bitmiyor. Şoför maaşı ve kişisel asistan maaşı ve ofis kiralama ücretleri de çıkıyor. 임페리얼 마스터 승급 여행을 크루즈선을 타고 또 가야 됩니다. Imperial Master terfi seyahatini yine kruvazörle yapmak zorundasınız. 이렇게 모두가 이 엄청난 애터미 사업을 통해서 꿈을 꾸고 이루고 더욱더 균형 잡힌 삶을 살 수 있기를 바랍니다. Böylece herkes bu muazzam atomi işi aracılığıyla hayallerini gerçekleştirip daha dengeli bir yaşamı yaşayabilsin diye umuyorum. 승급 프로모션에 대한 자세한 금액은 이걸 캡처해서 확인해 주세요. Terfi promosyonu için ayrıntılı tutar bunu ekran görüntüsüyle kontrol edin. 캡처하기 싫은 분들은 나중에 녹화 영상이 올라갈 거니까 그때 하셔도 됩니다. Ekran görüntüsü istemeyenler ileride kayıt videosu yükleneceği için o zaman yapabilirsiniz. 다 하셨죠? Hepsini yaptınız mı? 자, 세일즈 마스터부터 임페리얼 마스터까지 받는 현금 프로모션만 합쳐서 총 4,014만 9,871리라입니다. Şimdi, Sales Master'dan başlayıp Imperial Master'a kadar olan nakit promosyonu toplamakla toplam 4.0149 871 lira ediyor. 너무 많아서 읽는 것도 힘들어요.
Çok fazla olduğu için kaybetmek de zor. 마지막으로 교육센터 커미션은 회사를 대신해서 교육센터에서 회원들에게 교육을 진행하는 센터장에게 지급되는 센터 운영 비용입니다. Son olarak, eğitim merkezi komisyonu şirket adına eğitim merkezinde üyelere eğitim veren merkez müdürüne verilen merkez işletme ücretidir. 이것은 센터 소속 회원의 총 PV의 6%가 지급이 되고 매월 7일과 22일에 지급이 됩니다. Bu, merkeze bağlı üyenin toplam PV'sinin %6'sı ödenir ve her ayın 7'si ile 22'si ödenir. 애터미에는 교육을 위한 다양한 시스템이 있습니다. Atomi'de eğitim için çeşitli sistemler vardır. 회사의 공식 행사로는 이스탄불에서 진행하는 애터미의 가장 큰 행사인 석세스 아카데미와 다양한 지역에서 열리는 원데이 세미나가 있습니다. Şirketin resmi etkinlikleri arasında İstanbul'da düzenlenen Atomi'nin en büyük etkinliği olan Success Academy ile çeşitli bölgelerde yapılan bir günlük seminer vardır. 그리고 매주 일요일 저녁 8시에 진행하는 팀 FC 중회의와 매주 화요일에 지금 진행하는 우리 조그룹 중회의가 있습니다. Ayrıca her pazar akşamı saat 8'de yapılan Team FC Zoom toplantısı ve her salı günü şu anda yapılan bizim grup Zoom toplantımız vardır. 언제 어디서는 이 교육을 듣고 애터미 사업을 시작할 수가 있습니다. Bu eğitimi ne zaman ve nerede dinleyip Atomi işine başlayabilirsiniz. 애터미에는 성공자 클럽이라는 배지가 있어요. Atomi'de Success Club adlı bir rozet var. 이 사업을 하는 모든 사람들은 결국 성공하기 위해서 이 일을 하는 것이라고 생각합니다. Bu işi yapan herkes sonunda başarı için bu işi yaptığını düşünüyorum. 그래서 처음에는 오토 세일즈 마스터를 목표로 하고 그 다음에는 리더스 클럽, 로열 리더스 클럽, 크라운 리더스 클럽까지 목표로 해야 합니다. Bu yüzden başta Auto Sales Master'ı hedef alıp ardından Leaders Club, Loyal Leaders Club ve Crown Leaders Club'ı hedeflemelisiniz. 성공자 클럽을 목표로 한다는 것은 돈을 벌면서 성공하겠다는 올바른 목표와 방향입니다. Success Club'ı hedeflemek demek para kazanırken başarıya ulaşmak için doğru hedef ve yön demektir. 여러분들 모두가 한 달에 400만 리라를 버는 성공자가 되기를 기원하면서 마치겠습니다. Hepiniz ayda 4 milyon lira kazanacak başarılı bir kişi olmanızı dilerken bitiriyorum. çok teşekkür ederim. Güzel yorumlar bırakıyorum. Biz teşekkür ederiz Joe Bey. Evet, bu akşam da Joe Bey'in bizi bilgilendirdiği, öğrettiği ve heveslendirdiği, hayal kurdurduğu bir sunumun sonuna geldik. Burada bir şey söylemek istiyorum. Bu sunumları yaparken, bu kazançları görürken hepimiz hayal kuruyoruz. Ve bundan bir yıl önce o hayalleri kuran bir kişi olarak söylüyorum. Ve yakında Joe Bey'in de dediği gibi ekibimizden bu seyahate katılacak kişilerden biri olarak bu heyecanı yaşıyorum. Gerçekten hayal edemediğimiz şeyleri bize yaşatan Atomi'ye ve Joe ekibe, Team FC ekibine ve bireysel kendi ekibime canı gönülden teşekkür ederim. Nasip olursa Otosales rozetimi de Nisan ayı içerisinde takıp o gururu da yaşayacağım. Bu da bizim için aslında hayal. İlk hedefimiz Joe Bey'in de dediği gibi Otosales olmalı. Çünkü Otosales olduğunuzda gerçekten Joe Bey'in bir lafı var. Kanatlarınızı diyor o gün takacaksınız. Evet. Ben kanatlarımı Nisan ayında takacağım ama dilerim ki bütün ekip arkadaşlarım en kısa zamanda kanatlarını takıp bu güzel turlara, bu güzel kamplara katılma fırsatı yaşar. Bizi dinlediğiniz için, bugün burada olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Fotoğraf çekiminden sonra toplantımızı bitirebiliriz.